PMAY-G ahemso rong arlo juijam aphi ta Khorsing Lekthe chingdoilit ahemso si dobomlang. Konatlo parivartan ke? PMAY-G ahemso juijam aphi ta Khorsing Lekthe non puta kedo athai kave kesung keduk thektik apor CEM Tuliram Ronghang, EM Richard Tokbi nangravek tha pusi News Fast Karbi Anglong News Channel along choningri alamthe kevan. Sorkar pen aningkanvang ta kedukdet atum aphan panongsi PMAY-G ahemso kimbomlo. Bonta PMAY-G ahemso long atum longvaret, kelongdunde atum ke non puta longdunde si ke-onglang, pi apot ma pulotangte politics kepathe ajoinelo. Lason apor ahut number 26 Duarbagori constituency keparlo Dadhora Sarsing Terang arong amekar edon Khorsing Lekthe keduk thektik majok amonit setame keduk ke ari-e. Bonsitame ing-ang along ketok akopai pensi dorap nangkok titi. Dadhora PS along amat Sarsing Terang arong amekar edon ahem keduk thektik do. Kedukdet abangphu amen lake Khorsing Lekthe lapen apiso lapen asomar atum keduk kethak adim kavedet pen ajok thedung akesung chetong nangkoklo pusi pherangke athengno ningduk chepaklangdun. Lasi kedukdet ahemtun atum pen non kedobom BJP asorkar atum pen PMAY-G ahemso nangpivek tha pusi choningri. Lasi CEM Tuliram Ronghang pen local MAC mate EM Richard Tokbi atum aphan prapjin pen hemso abang nangkimpivek tha puta Khorsing Lekthe choningri. Neli pu pani ya, arle Doctor Tuliram Ronghang pen Richard Tokbi atum aphan kero pilo la choningrilo. Neli hem dukpik lasi neli BJP si vote pi. Siya atum akanghon kangjinso do putete neli alangtum aphan si choningrilo. Oh, kedamtang ta nanglitum la non kedobom BJP sorkar aphan si cherap chetudunbom ma? Oh, kalang. Kedamtang ta BJP aphan si vote jokdunbom. Ko-an nangli Richard Tokbi aphan phong ko-an phong nangli pahaiduntang mane kejokdun? Phong hini dolo. Phong hini jok. Ta hini dolo. Oh, nangli men chethan ik tha? Neli men Khorsing Lekthe. Si nangli men chethan ik tha? Neli men ke Borsing Terang. Ante la jitu la non la Khorsing Lekthe pu nanglitum kopine kachephudun do ma? Lake neli oso apoklo, mane neli sopi si pensi kachelanglo. Ante la jitu alangliphan kedamtang sorkar pen kopine kerap pon dolo ma, hem avepin la, hem avepin non itum thek ponlo rak thang, laso aputhak sorkar pen kacherap kerap pon dolo ma pini pina? Labang ke neli si thek pon longledelang apotsi si theklonglelang sitame nelitum la Duarbagori MAC mate EM, Education EM aphan choro parpik nang. Alangli akanghon kangjinso ke thepik atheke ladak nelitum Dadhora havar aphan sitame school ahem ta neli pilo. La anchot ta kali, lang ta non nangpibom, lapen mi ta nangpilo, lapen labangso office pini neli lapuson ahem sitame nelitum aphan nangpilo, aphrang ke ave. Sitame alangliphan choro parpiklo, ako lapen nelitum la non CEM lo alangli Ronghang asong, Tuliram Ronghang aphan tame choro parpik nang, alangli sitame keduk kelak aphan kelangpiklo, alanglitum banghini sita. Si chorolo ako non alanglitum aphan neli ta isi ningduk alam lo, hem alangtum kachinghon a-osa kachinghon asopi atum ta ningkan hini an ke non la ilitum asar Richard aphan sitame alanglitum chipi, laso BJP si alanglitum chi-okdunlo, lapen hai ta hailo, lapen non alangliphan kachiningridunji alam abang ke lalo, kachinghon asar la banghini aphan sitame la EM lapen CEM aphan chiningridun abang ke la prapjin pen la neli so neli osa aphan ta ahem avepin, ahem ari avepin apotsi dukpik apotsi la ahem an ke ingjinso pontha, rap pontha pusi neli ahin pen pachinidun-iklo. La-ansi neli lamthe sitame ingtonkoklo, kardom.